Hoi anō rā, i a tātou e kōrero ana mō te kahurangi o Nāhinara, mōkori rā kia pōhiri anō i a Tama Pōtaka o taua rōpū ki tā tātou hōtaka, arā kia rongo ai tātou i ōna whakaaro ki ngā take nui o te wā, te tamāroa ihumanea o Te Aute, te kāreti rongonui o te motu, tēnā koe! Tēnā koe, kei taku tūtū te winiwini, tūtū te wanawana, tūtū te ihiihi, tūtū te wehiwehi. Ka rawe, ka rawe tama, ka rawe, ka rawe hoki tō koti kahurangi hei whakaatu i ō taera nāhinara ki te katoa. E hoa, kei, ka karawhiua Christopher Luxon, tō kaiārahi, ka karawhiu haere ia i tana toki, ka tapahi i tēnā mea, i tēnā kaupapa, i tēnā āhuatanga, āe rānei ka tapahi hoki ia i ngā kaupapa Māori hei whakatutuki i tāna rautaki tāke. Āna, āna, me te mea nei, he poua kakī, he poua tinana, he poua pūtea hoki tā Kiritopa Luxon, tō mātou ihu mānia, tō mātou aumangea i tēnei wā. Me te mea nei, kua kite hoki te pāheketanga ōhanga o Aotearoa, kua tae ki te wā kia haoa mai tērā ōhanga kia kitekite mai tātou katoa i tōna oranga pai. He, he maha ngā kōrero, he maha ngā oati a Nāhinara hei hāpai i te ōhanga. I kōrero mai koe mō te ōhanga. Hāpai i te ōhanga, kia ora ai te ōhanga, moni, moni, moni. Kei hea ngā oati e hāngai ana ki ngā kaupapa Māori, e tama? Well, ko te oati tuatahi, e kore mātou e moumou moni ki ngā kaupapa Māori, engari tukua ki ngā hāpori, ki ngā iwi, ki ngā rōpū e mōhio ana ki te whakatairanga, ki te whaka ā, hauora, hauora i tō tātou ōhanga Māori. Koia hoki tāna i kōrero mai ai. Ka whakarahi ake koutou i te pūtea ki ngā kaupapa Māori? Well, me kī au konei, e kore e moumou ki ngā, ā, ki ngā mahi a te, a te bureaucracy me te consultocracy. Koirā, koirā tētehi o ngā mate nui, ā, e whakamāuiui nei i te pāheke, i te ōhanga i tēnei wā. Ki tō mātou ake whakaaro, e pai ake me tohatoha ngā moni tāke nei ki ngā tāngata e mōhio ana ki te whakatū whare, e mōhio ana ki te whakarauora i te iwi, e mōhio ana, me kī, ki te, ki te whakatētē mai i ngā niho o te ōhanga Māori. Nō reira, kia whakamāori au i ō kōrero, e kī ana koe mā te ora o te ōhanga ka ora te iwi Māori. Kei te tika tēnā? Ki a au nei, āe, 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 tōna tikanga, tōna tika. Ā, me te mea nei, ā, hera i te mea ko te ōhanga Māori ko te pūtea arake, engari ko te hauora, ā, ko te whai whare, ā, ko te, ā, ko te whakatū pākihi, ā, me, me te, me te oranga, ā, o te tangata. Ā, nā reira, koirā tō mātou i tēnei wā kia kite hoki i ngā Māori tokomaha, tokomaha hoki e noho ana ki ngā mōtēra o Rotorua me Hāmutana e hoa, kua tae ki te wā ki te whakatūtū whare mō rātou e noho pōhara ana ki ngā mōtēte, ki ngā mōtēra, kia puta mai tō rātou oranga. E kore e taea te whai oranga ki roto i ngā mōtēra o Hāmutana o Rotorua, nā reira koirā te take kua whakatau te kōrero, hei tōna wā, Ngā tau e toru te tū nei, nei ka whiwhi mātou i te wikitōria, koirā tētehi o ngā wero mānuka takoto nui kei muri i te aroaro a Tama Heihei i tēnei wā. Pēhea te oranga o ngā mea kāre e kitea ana e te karu, me kī, pēnei i te reo? Pēhea te oranga o te reo, Tama? Koinei hoki te wiki o te reo Māori, he aha te rautaki a Nāhinara e ora tonu ai, e horapa tonu ai te reo Māori ki te motu? Kua kitea hoki i te hītori me te hōtori o tō tātou reo, ko tā Nāhinara, te tautoko i ngā uaratanga Māori ki te whakapiki, ki te whakatairanga i tō tātou reo. Ko Te Matatini tērā, ko Te Koanga me Te Kura Kaupapa tērā, ko Te Wāranga tērā, me ērā atu o ngā āhuatanga. Nā reira, kei te whaiwhai mātou i tērā taurā here i waenganui i te rōpū kahurangi me tō tātou reo rangatira. Ka kore mātou e wareware i tērā taura me te mea nei kua tae ki te wā ki te whakakotahi, ki te whakapakari hoki i tērā taura, ki te whakapakari hoki i ngā mahi reo Māori ki Wīwī, ki Wāwā, ki ngā hāpori katoa. Hāunga ko te whakapau moni ki ngā kaimahi i roto i te kāwanatanga ki te mōhio, ki te, ki te ako i te reo, engari whakapaua kē atu ki Te Mātāwai me ērā atu o ngā momo hāpori e kaha ngana nei ki te whakapiki i te, i te mahi o te reo Māori ki roto i ngā hāpori Māori. Ka pai, ka pai, e tama, e harikoa ana te ngākau i te rongotanga ake i ēnā kōrero. Kāre e kore, ko te hunga e mātakitaki ana i te karere i tēnei wā, e hurō ana i ēnei kōrero āu, ka tino tautoko tonu a Nāhinara i te reo Māori me tōna oranga tonutanga i roto i ngā rangi o āpōpō. Nō reira, e te, e te rangatira o te uru o Kirikiriroa, me kī, te rangatira kahurangi e kōrero mai nei i tēnei wā, e mihi ana ki a koe, Tama Pōtaka, tēnā koe, oha. E taku reo ōpaki ōkawa me whai pōti au. Ka haere, ka tika. Kia ora! Kia ora e hoa, tēnā koe. Hoi anō rā e te iwi, tama pōtaka ana, me haere ia ki te kohi pōti kia uru ia ki te whare pāremata. Hei.